I'm Ember. Welcome back to my channel. Today I'm watching episode 6 of Fish Upon the Sky because I've been putting it off again. I know, I know. It's taking me so long to finish watching this. I'm so sorry. There's so many ongoing BLs. There's so much real life stuff. And honestly, I didn't even really want to watch it today because I'm in a bad mood today. I feel like my patience level is too low today to deal with like whatever the fuck P is gonna be saying and doing. So I don't know. We need him to get his shit together at this point. So I'm still going on with it, and we're gonna see if we can kind of break out of this cycle that they're in. Let's go into it. สำหรับผู้ชมที่มีอายุ13ปีขึ้นไปอาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ต้องใช้ It's feeling so repetitive at the moment. I don't know. อายุน้อยกว่า13ปีควรได้รับคำแนะนำตัวละครพฤติกรรมสถานที่หน่วยงานวิชาชีพและเหตุการณ์ต่างๆในซีรีส์เรื่องนี้เป็นเรื่องสมมุติที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นโดยมิได้มีเจตนาชี้นำหรือส่งเสริมการกระทำใดๆที่เกิดขึ้นในเรื่องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเอามานี่เลยอย่าให้กูต้องใช้กำลังเฮ้ยเดือนไปไหนอ่ะมึงไม่เห็นเหรอว่าตอนเนี้ยคนอื่นเขาคุยอะไรเรื่อง Oh yeah, Duan and Mina are at they're in a tent, right? They're at the village. ชอบน่านขนาดนั้นหรอกเพราะอีกหน่อยมึงอ่ะจะชอบกู เราชอบมึงน่าน I have my reasons to be watching this. ชอบมึงน่านเราชอบมึงน่าน อีกหน่อยมึงอ่ะจะชอบกูโอ้ยไปคิดถึงไอ้สัตยามันทำไมวะ I don't know what to tell you, man. They're both gorgeous. I don't blame you for liking either of them. I feel like if Nan was interested at this point, he would know about it, no? Like, something would have happened by now. I feel like he's kind of chasing something that's very obviously not gonna happen. I don't know. And again, I know that doesn't mean you can just stop liking someone that you like. I know that. But I don't know, I just feel like it should... You either gotta like fully go for it and commit and be like walking up to him in broad daylight while you're sober and saying like, I like you. Is there a chance for us to be a thing? Do you want to go out sometime, get dinner, whatever? You gotta go down that route, or you just gotta give up and move on. Because surely, if Nan was gonna make a move, he would have done it by now. I don't know. Getting right back into it, no? I see you got the Wi-Fi working. Means patience, wearing a little bit thin. โอ้ยเดือนพอได้แล้วเสียงดังแบบนี้เราจะนอนหลับได้ไงอ่ะเอ้านี่มึงหลับไปนานแล้วนะเนี่ยขอโทษพอดีกว่าการ์ตูนเพิ่ง I've missed your face. พอดีว่าปาที่มันหวานเอ้ยไวเดือนอะไรของมึงเรานอนไม่หลับอ่ะแล้วไงเกาหัวให้เราหน่อยดิแล้วทำไมกูต้องเกาให้มึงเอ้าแล้วมีใครเขาเกาหัวให้ตัวเองแล้วนอนหลับได้บ้างอ่ะนะเดือนนี่ก็เที่ยงคืนครึ่งแล้วอ่ะพรุ่งนี้เช้าเราก็ต้องตื่น6 โมงเช้าอีกถ้าเราไม่นอนภายในครึ่งชั่วโมงนี้นะเดี๋ยวโกรทฮอร์โมนไม่ทำงานนะเกาหัวให้เราหน่อยนะเกาหัวให้เราหน่อยนะมองไปไอ้นี่ก็น่ารักเหมือนกันแฮะDoing is like split personality right now, no? Like a fucking switch, he just goes between like, oh, I like this person. Oh no, I'm pretty sure Min is quite cute.
ของมึงอีกทำไมเดือนถึงเรียนทันตาคือกูไม่ชอบคนพูดมากไงกูไปหาหมอฟันแล้วมันเงียบดิกูชอบทำงานเงียบๆไม่ชอบคนพูดมากแบบมึงเราแค่ถามเองนะเดือน มึง He's so sweet. มึงลุกแป๊บนึงได้ไหมกูขอเปลี่ยนท่าแป๊บนึงนอนมาเฮ้ยเดือน Tattoo? อะไรของมึงอีกนี่เดือนสักด้วยเหรอไม่กลัวเจ็บหรอกลัว You have a tattoo? กูซาดิสแล้วทำไมเดือนถึงสักรูปนี้อ่ะราศีเกิดกูเฮ้ยจริงเหรอ Pisces? เราก็เกิดราศีมีนเราเลยชื่อมีนไงนี่เรามีอะไรเหมือนกันอีกแล้วเนอะเดือนดูดิปลาคู่ไอ้มินน่ารักอ่ะไอ้มินกูจะหิวอ่ะมึงอย่าเขี่ยขากูเหอะนะเฮ้ยไอ้มิน Dylan's fighting for his life. Cute. เดือนอะไรของมึงอีก ขอบคุณนะถ้ามึงจะขอบคุณกูจริงๆอะนะมึงเลิกให้กูเกาหัวให้มึงแล้วนอนซะเอาเราไม่ได้หมายถึงเรื่องนี้เราหมายถึงเรื่องที่เดือนคอยช่วยเหลือเราคอยปกป้องเราคอยดูแลเราต่างหาก กูไปทำอย่างนั้นตอนไหนวะเจ๋งอ่ะเรายังไม่เคยรู้เลยอ่ะว่าทำแบบนี้ได้ด้วย That was a sweet moment. ของอยู่อ่ะเดือนใส่ให้เราหน่อยดิ That was a sweet moment too. น้ำลงไปกระติกน้ำให้เราขอบคุณมากๆนะไม่เป็นไรเรื่องแค่นี้เองนอนได้แล้วมึงอ่ะ They've had a lot of sweet moments now. With the water hose in the garden too. You guys get more sweet moments than the main pairing. หน้ามันก็ใสดีนะเดือนยังไม่หลับเลยหยุดเกาทำไมอ่ะ มึงนี่แม่งรู้มากจริงโว้ย They're cute. I like them. I like them a lot. And they're making progress quicker than the main couple. We've already got Dylan like smiling at him all the time and stuff like that when he's not looking. They're making progress. I like to see it. Now. Progress? มึงไม่ได้ชอบน่านขนาดนั้นหรอก มึงอย่าทำมาเป็นรู้ดี รู้ดิเพราะอีกหน่อยมึงอ่ะ จะชอบกู แก้มนิ่ม โอ้ย กูไม่มีทางชอบมึงหรอกไอ้หมอกกูชอบมึงหน้าด้วย Not yet. Where did you get that picture of him from? น่านไว้วันนี้เราเรียนเสร็จนะ เราจะรีบกลับมาจ้องหน้าน่านทั้งคืนเลย ได้สิปี งั้นเดี๋ยวปีก็ตั้งใจเรียนด้วยละกัน น่านตั้งใจเรียนด้วยนะงั้นเราไปก่อนนะ บ๊ายบาย Dude, either hit on him or move on. What are you doing with your life? It's almost giving me secret crush on you vibes, no? เฮ้ยเอาบ็อกเซอร์กูไปยังไม่พอ ยังเอาเสื้อกาวกูไปอีก กลับมาไม่ต้องซักฆ่าเชื้อโรคแน่ นี่เฮีย มึงเห็นเสื้อกาวกูปะมึงเอาไปใช่ไหม เปล่าเลยนะ กูไม่ได้เอาไป Fucking liar. เสียงนี้แม่งเอาไปชู้อะชอบชายของกูนักใช่ไหมนี่เอาของแม่งมาใช้บ้างดีกว่า
หืมขวดแพงซะด้วย Don't go too crazy with it. เจ้านี้ดีนะเดี๋ยว น้ำหอมนี่ฉีดหรืออาบมาเนี่ยทำไมฉุน I know it. ทำไม วันนี้มีเดทหรือไงฮะ แต่งตัวขนาดเนี้ย เดทเดือดอะไรป้า นี่เฮียเขาชอบขโมยของปีไปใช้เลยของมันมาใช้บ้าง อ๋อเหรอ ถามจริงอะปี ทุกวันนี้เองไม่มีแฟนเหรอ แฟนอะไร ไม่มี อะไร เดี๋ยวนี้ลูกชายป้าหล่อขนาดนี้ น่าจะมีคนมากุ๊กกิ๊กด้วยสัก2-3 คนนะ กุ๊กกิ๊กอะไรของป้าไม่มี นี่นะจะบอกให้ Just staring at someone from afar, wishing he was with them. ป้า โอ้ย ตลอดเลย ล้ นะ อเล่นนะมา เป็นอย่างนี้ทุกทีเลย นี่เรียนปี 2 แล้วนะเรา จะมีแฟนมีไปเลย ป้าไม่ว่าหรอก ใจเปล่า ไม่คิดจะดูหน่อยเหรอ รัวมาซะขนาดนั้นอะ แฟนส่งมาเปล่า ไม่อ่านเดี๋ยวก็โกรธนะ Mork? ปีไปละ ป้า He left so fucking quickly. ไม่เห็นแปลกตรงไหนเลย ผู้ชายวัยรุ่นก็เป็นอย่างนี้ทุกคนอะมา มันถึงเวลาของการเปลี่ยนแปลงเห็นไหม ไม่งั้นจะมาเซ็ตผมแต่งตัวฉีดน้ำหอมอะไรอย่างนี้เหรอ ธรรมดานะ Who is texting you that much? ดังยังวะ ทำไมไม่รับแอดพี่หมอกอะคะ พี่ปีงอนกับพี่หมอกเหรอคะเง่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 เราชอบคู่พี่หมอกกับพี่ปี Lord have mercy. เราอย่าเพิ่งล่มสิร้องเถอะค่ะกลับมาดีกันได้โปรด please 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 เชี่ยไอสัตยา มึงแม่งไม่จบ It's so weird. ทำไมน้องลบเพจหมอกปีล่ะคะ อ๋อ เขาขอไว้อะครับ พอดีเขาเป็นคนชอบอยู่เงียบๆ ไม่อยากให้ใครสนใจ Well, okay, he's kind of encouraging it, so พ่องดิ I don't know. I don't think Mork minds it too much. วันนี้แหละไอ้มอง มึงกับกูเห็นดีกันแน่ He angry at Mork again. I wish I could say I'm surprised. ไม่เคยมีใครทำอะไรอย่างนี้กับกู ยกเว้นแม่กู พี่ปี Can these two be the main pairing? Because they are giving right now. มึงแน่ใจว่ามึงไม่ชอบกูอะ I'm in it for them, I really am. I love seeing their scenes. They're doing great. They're making progress. Stuff is happening. It's interesting. You know, we've got some plot going on. And then every so often it just cuts back to Mork and P and it's the same thing. Just repeating over and over. มึงเนี่ยนะ เอาแปรงไม่รอกูเลยฮู้ โห เดือน ทำไมแปรงเดือนบางขนาดนี้อ่ะ พอดีว่ากูเป็นคนพอเพียง ใช้ของอย่างประหยัด เดือนแปรงเสร็จแล้วเหรอ You meant to be a dentistry student. ปกติคนเรียนทันตา Yeah. เขาดูแลฟันตัวเองนานมากเลยนะเดือน ก็พอดีว่าฟันกูสะอาดอยู่แล้วไง ก็เลยไม่ต้องแปรงอะไรมาก On a scale of 1 to 10, how upset do we think Mina's gonna be when he finds out Duan lied? นานด้วยนะเดือน เพราะว่าโฟร์อะไลน์อ่ะ มันจะละลายน้ำไม่เคลือบฟัน He's a smart cookie, no? คือกูแปรงตอนเช้าไปแล้วรอบหนึ่งไง แล้วกูไปกินขนมมา กูเลยมาแปรงตอนนี้อีกรอบหนึ่งใจเดือน ทำอะไรไม่เรียบร้อยเลยนะเนี่ย ดูดิ ปากก็ล้างไม่หมด
when he has the butterflies moment, he has the butterflies moment though. He's just like shell shocked. He can't move. อืม Like a deer in the headlights. ขี้ตาก็ล้างไม่สะอาด And you lied to him. You know, I don't think it's gonna go down well. He doesn't get upset very easily, right? But we have seen him start to lose patience a little bit. So I don't know how it's gonna go. เดินเป็นไรเปล่า ไม่เคยมีใครทำอะไรอย่างนี้กับกูยกเว้นแม่กู เมื่อคืนอ่ะ ก็ไม่เคยมีใครทำแบบนั้นกับเรา ยกเว้นแม่เราเหมือนกัน เราสองคนนี่มีอะไรเหมือนกันดีนะ Poor Dylan. He going through it right now. อย่าเชียวนะ เฮ้ย อย่าเชียวนะ ไอเดือนจิ๋ว Really? อย่าไม่ทันแล้ว ไปก่อนแล้วเว้ย Abort mission. ไปไหนอ่ะ รอเราด้วยดิเดือน เดือนเป็นไรอ่ะ เดือน รอเราด้วยดิ เดือน อ้าวอรุณสวัสดิ์ค่ะ น้องเดือน น้องมีน สวัสดีครับพี่น้ำพึ่งสุดสวย ได้ข่าวว่าเมื่อคืนเจอตุ๊กแกเหรอคะ เลยต้องมานอนกลางเต็นท์กันข้างนอก ใช่ครับ อยู่ใต้ผ้าห่มเลย ตัวเบ้อเร่อเลยครับ เหมือนมีคนตั้งใจมาวางเอาไว้ ขอโทษทีนะ พอดีพี่คิดว่าพี่เช็คดีแล้วว่าตอนปู ไม่เป็นไรครับพี่น้ำพึ่งสุดสวย แค่ตุ๊กแกสบายมากครับ แต่พอดีให้พี่น้องเนี่ยครับเลยต้องมากางเต็นท์นอนข้างนอก มึงนี่นะ You lie so much, man. โอเคค่ะ ดีละ 2 out of 3 of every sentence he says is a lie. เท่าไหร่แล้วนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีอาสาสมัครมาเพิ่มอีก4 คน 4 คน พอดีว่าตอนกลางคืนเนี่ยเขาโทรมาบอกว่าเขาจะเข้ามาวันนี้ตอนเช้า พี่เลยมายืนรอต้อนรับเนี่ย Okay. 4 คน คุณจังวะ เฮ้ย นั่นไงสงสัยจะมากันแล้ว Oh, it's a kitty gang. Oh yeah. What's with the Ghostbusters get up? เชี่ย มึงเล่นกูงี้เลยเหรอเนี่ย ไงไอเพื่อนรัก เพื่อนสนิทเพื่อนไม่เคยทิ้งกัน มันพูดกันไปหมดแล้ว จะไม่มีอะไรจะพูด ใครเพื่อนพวกมึง เฮ้ย มึงรู้ป่ะว่า5 นิ้วเนี่ยคืออะไร ใช่ที่มึงเรียน 5B ป่ะวะ You may be lying about some stuff, but they know all your รู้จัก secrets. กันเหรอคะ อ๋อ รู้จักกันเป็นอย่างดีเลยครับ สวัสดีครับ ผมชื่อโกนะครับ Have they met me yet? ผมชื่อหยกนะครับ พี่ชื่อน้ำพึ่งนะคะ ยังไงเนี่ยเดี๋ยวพี่ไปหาน้ำหาท่ามาให้กิน ตามสบายเลยนะคะ ได้เลยครับ You're a very nice lady. You've got so much patience. I could never. ขอบคุณครับ น้ำพึ่งมานานเย็นๆเป็นยังไงบ้างคะ ชื่นใจครับ อะไรของมึงเนี่ย ทำไมอ่ะ ไอ้อ้วน ไอ้2 ตัวนี่มึงมานี่เลย มึง 2 ตัวมานี่เลย มึง2 ตัวมานี่เลย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น พวกมึงห้ามกูขอเถอะ กูไม่ให้ อันผู้ชายมีมากมาย He got a fish on his shirt. มึงผู้หญิงนี่นะ ไม่ดูวะ มึงไม่แน่ มึงไม่ There's a fish theme. กูซัดให้หรอก มาดิกูสู้ มึงคงคิดว่ามึงหล่อ ไอ้สันดาน กูไม่สู้ กูขอ กูไม่ให้ อีกไม่นาน มึงหมดหล่อ เหมือนพ่อมึง พ่อมึงเนี่ยพัมเฮียอยู่นั่นแหละรำคาญ ไม่รู้เว้ย งานนี้เฮียมนยอม กูไม่ยอม พวกมึงทางกูขอนะ มึงก็มีไอเด็กมีนอยู่แล้วอะมึงจะมาขออะไรพวกกูอีก เด็กพ่อมึงดิไม่ใช่เว้ยกูขอนะ เฮียไล่โต๊ะที่จะตรวจฟันเด็กอะจะตั้งไว้ตรงไหน เฮียนี่มึงไปหลอกเขาเหรอมึงเป็นหมอฟันอ่ะ คดีมึงนี่เยอะนะ เฮ้ยกูขอไปกินลูกโต๊ะ I've missed seeing your face too.
สร้างเรื่องเก่งชิบหาย สัตยานี่สัตยานี่ถ้ากูเจอมึงนะกูจะเคี่ยวมึงให้ได้ อ้าว นี่ไอ้สัตยานี่สัตยา เรามีเรื่องที่จะต้องเคลียร์กัน มึงเองเหรอเนี่ย เดี๋ยวค่อยคุยได้ไหมพากูข้ามถนนก่อน อะไรของมึง มึงก็ข้ามเองดิ คอนแทคเลนส์กูหลุดอ่ะ มองอะไรไม่เห็นเลยเนี่ย มึงเดินตามกูมา เดี๋ยวก่อน คราวที่แล้วขามึงเจ็บกูยังพามึงข้ามถนนเลยนะเว้ย มึงไม่ต้องมาจับกูมา มึงจับขวดไป I'm dealing with it. I'm dealing with it. I can't control other people. I can only control myself and how I react to a situation. นึกว่าหล่น ขอบใจมากนะเว้ย Sneaky. นะ กูรีบ เฮ้ย ไอ้สัตยา มึงกลับมาเลยนะไอ้ตัววุ่นวาย นี่มึงแกล้งกูเหรอ นี่ มึงยังจะเต้นอยู่ได้ มึงกลับมานี่ Why are you trying to antagonize him? He's already antagonized. He is already irritated with มึง you. ด่ากูเหรอ คือเปล่าฮะคือพอดีเพื่อนชื่อสัตยาไม่มีอะไรครับ นี่ไอ้บอกเรามีเรื่องต้องเคลียร์กัน เชิญนั่งก่อนนะครับ ท่าทางอารมณ์ร้อนน่าดูเลย กินน้ำเย็นๆก่อนไหม จะได้ชื่นใจ Poor fish. I don't get the fish มึง theme. คุยกับกูก่อน ร้อนๆอยู่เนี่ย What's up with the fish theme? อ่ะไม่เอา นี่ โอเค งั้นถกแขนเสื้อขึ้นก่อน ขอวัดความดันก่อน It's gonna be sky high. ที่มึงตัดพ้อกูได้ละคนอื่นเขาเข้าใจผิดหมดแล้วเนี่ย ถ้ายังไม่วัดความดันอ่ะ ก็เชิญไปต่อคิวนะ วันแล้วมึงคุยนะอ่ะมาเร็ว You have got the patience and the determination ขอวัดความดันก่อน that I will never have in my ๆมึง life. จะเอาไง ความดันสูงนะเนี่ย สูงสิ Told ya. กูโมโหมึงเนี่ย You need to calm the fuck down once every while. ทำไม ขอมือหน่อย แต่ว่า หัวใจมันก็เต้นเร็วด้วยนะ ก็กูขึ้นน่ะ เดี๋ยวมึง นอกจากมันจะเฉียนความดันสูงแล้วเนี่ย มันยังเฉียนอย่างอื่นด้วยรู้ป่ะ เชียร์อะไรอีก เฉียนโรคหัวใจอ่ะ ที่ไม่ใช่ heart disease นะ แต่เป็นโรคหัวใจที่อยู่ใกล้คนที่รักนะ ไอปี หัวใจมึงเต้นแรงตอนอยู่กับกูขนาดเนี้ย มึงแน่ใจนะว่ามึงไม่ได้ชอบกูอะมึงยอมรับเถอะมึงยอมรับความจริงเลย ให้กู Cute. รักษาให้ไหม เดี๋ยวกูเป็นวัคซีนให้มึงเอง He is so smooth. What the fuck? Honestly, I would run away too because I would not know how to respond to that. That was so smooth. Damn. You're a real romantic, sir. เดี๋ยวคนเขาก็เข้าใจผิดหมด คิดว่าเราเป็นหมอ หมอจริงหรือเปล่าเนี่ย บ้าหรือเปล่ามาแย่งลูกอมเด็ก น่าน เรามีอะไรจะบอกอ่ะ คือว่า Kids candy. เรา ร้อนนี้เปิดเอสโคล่าไอเทมเพียบจากฟรีไฟล์ซิสเ e มมาทีนซีรีส์เป๊ะกับปากไวทีน
หน้าฝนนี้มียุงลายมาเป็นฝูงกัดสะดุ้งตัวโยนจนเป็นไข้ดุ้งหน่อยดิกินยาก็ยังเพลียแรงมีจุดแดงๆขึ้นตามร่างกายต้องหาวิธีป้องกันไม่ให้เพาะพันธุ์เจ้ายุงตัวร้ายน้ำขังในกาละมังนิ่งๆก็ต้องเททิ้งอย่ามัวปล่อยไว้วันนี้นะครับเราก็ได้มาให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับ เฮ้ยแอบถ่ายไปลูกนะชอบชอบหน้ามึงดิกูถามว่ามันดูเด๋อๆดีเฉยเว้ย น้องเดือนคะอันนี้น้องเปรมชัยค่ะเด็กที่มีปัญหาเรื่องฟันผุสวัสดีพี่เขาเร็วครับ สวัสดีครับ I can see the dentistry lie falling through very fucking soon. สัตยาใครมันจะไปชอบมึงวะหัวใจมึงเต้นแรงตอนอยู่กับกูขนาดเนี้ยมึงแน่ใจนะว่ามึงไม่ได้ชอบกูอะ เชี่ยไอ้สเต็ก I mean, you think about him a lot, you say his name a lot, you imagine he's in your room a lot. You're just always mean when you see him. He probably has it. Yes, he does. ที่ของกูนี่ อันเนี้ยของมึง แต่อีกเดี๋ยวมึงอ่ะ จะเป็นของกู Romantic. He's got all the lines, man. We've had a character like this before too, right? I don't remember who it was. He's just so smooth. ผมไม่ต้องใช้แล้ว จะทำยังไงดีอะคะหมอนี่แปรงฟันก็แล้วอะไรก็แล้วไม่หายสักทีอะค่ะฟันก็แปรงแม่นี่ไง จะรักษายังไงดีอะคะ อย่างแรกเลยนะ เลิกกินลูกอมนี่ซะ จะบ้าหรือเปล่าเนี่ยหมอจริงหรือเปล่าเนี่ยบ้าหรือเปล่ามาแย่งลูกอมเด็ก เป็นหมอจริงเลยครับ ดูเสื้อกาวด้วยครับ เรียนเถอะลูกไปเปรมชัยไปเถอะไปรักษาที่อื่นลูกไป แล้วกูว่าจะเป็นหมอจริงไม่หมายกูทำรักษาเนี่ยวะ เดือนจะใส่เสื้อกาวทำไมอะเราเป็นนิสิตนะเดือน เดี๋ยวคนเขาก็เข้าใจผิดหมด คิดว่าเราเป็นหมอ ก็ไม่เห็นเป็นไรนี่วะเดี๋ยวเรียนจบก็ได้ใส่แล้ว นี่เป็นอะไรไปวะคนต่อไปเชิญครับ ไหนดูซิ Suspicious, maybe? Well, there's a fish on that too. อันเนี้ยของมึง There's nothing เดี๋ยว remotely มึงอ่ะ fish related in this show, but there's fish fucking everywhere. Very weird. แก้มมึงก็นิ่มนะเนี่ย แต่ทำไมใจมึงแข็งจังวะ ไม่นะปี มึงชอบมันไม่ได้ มึงชอบน่าน Why? You started liking Nan so easily for the smallest thing. Why are you so against liking Mork? It makes no sense, right? เอาวะ เราต้องไปทำให้มันเป็นจริงสักทีเว้ย He has been nothing but nice to you for like 6 episodes now. เชี่ยเลยเกือบไม่รอด แล้วมึงจะโกหกทำไมวะ ว่ามึงเรียนทันตะฮะ Also the real question. คือกูไม่ได้กะจะหลอกมันหรอก แต่มันอะเสือบอกมีรุ่นพี่โง่ เรียน4 ปีไม่จบ มาเรียนวิชาเดียวกับมัน คือกูไม่อยากโง่ไง แล้วมึงก็เลยโกหกว่ามึงเรียนทันตะไอ้นะก็ต
สึกไอเด็กมีนไงเพราะมึงกลัวว่าถ้ามึงพูดความจริงไปอ่ะแล้วมึงก็จะโดนมันเกลียดไม่ใช่โว้ยอย่ามึงชอบมันกูก็เลยชอบมัน He's very insightful. I don't think Mean would hate him, right? He'd probably be a little bit upset, ปล่อยเลยตามเลยหรอกมึงอ่ะ but he's an understanding person. เพราะมึงกลัวว่าถ้ามึงพูดความจริงไปอ่ะแล้วมึงก็จะโดนมันเกลียด โอ้ยไอเชี่ยปีไอชิบหายเปื่อยขาขนาดนี้มึงยังใส่อยู่อะเนาะเฮ้ยมึงมาไม่ซุ้มไม่เสียงเลยปะ เราเอาแปรงมาให้เดือนอ่ะ เห็นเมื่อเช้าอ่ะแปรงเดือนบานมากเลยอ่ะ เราพกอันใหม่มาพอดี นี่ Cute. อ๋อเฮ้ยขอบใจมากขอบใจมากขอบใจขอบใจขอบใจ มึงทำไม่ได้ They're cute. ทำไม่ได้ มึงต้องพูดให้ได้ มั่นใจ มั่นใจ มั่นใจเข้าไว้ มั่นใจเข้าไว้ What are you doing now? ว่าไงนั่น ว่าไงรอนานเปล่า ไม่อะ I've missed your face เราซื้อของ too. มาฝากกันหมดเลยนะ โอ้ซื้อมาเยอะเลยนะ นี่เอาวางไว้นี่ก่อนมา เนี่ยคือพอดีว่าเมื่อตอนบ่ายอะเราไปหาหน้าที่คณะมา แล้วเจอเพื่อนน่าน เพื่อนก็บอกว่าวันนี้น่าไม่สบายอยู่ที่ห้องอะโอ้โหตอนนั้นนะ รีบออกมาซื้อของแล้วมาหาหน้าเลยเนี่ยนี่มีแต่ของโปรดของหน้าเลยนะ มีทั้งข้าวต้มปลาโจ๊กหมูโสมผลไม้รวม A lot of food. เอแคร์แต่เราก็แคร์นะ ขอบใจนะ แล้ว ซื้อมาเยอะขนาดเนี้ย That's Rogers, ปะ man. เนี่ย หนักสิ ก็เนี่ยเมื่อยมือไปหมดเลยเนี่ย เอามือมาดิ เดี๋ยวเราดูให้ เฮ้ย นี่มันสัญญาณตอบรับแบบที่เฮียบอกนี่หว่า แบบนี้มีแววว่ามึงน่าจะรับรักเรา ตื่นเต้นเว้ย เริ่มพูดไงดีวะ เอาข้างนั้นมา Poor Nan, he's such a nice person. I feel like this probably happens to him a lot, right? ไหนบอกมันบอกว่าน่าไม่ชอบ People assume that his niceness is flirtiness. คือเราไม่ได้ And อะไรหรอก people นะ probably fall in love with him a lot. หมอมันเคยบอกไว้ว่าน่านน่ะมีปัญหาที่บ้าน แล้วเวลามีเรื่องอะไรหรือจะไปไหนอ่ะน่านจะชอบชวนนั้นไป คือประเด็นของเราก็คือ ถ้าได้มีเรื่องอะไรที่อยากจะคุยอ่ะบอกเราได้นะ เราเต็มใจที่จะฟังเสมอ คิดซะว่าเราเป็นเพื่อนสนิทอีกคนของน่านก็ได้ เนี่ยอย่าไปคุยกับไอ้หมองเลยมันน่ะนิสัยไม่ดี ไม่แคร์คนอื่น ขนาดหน้าไม่สบายอะมันยังไม่รู้ Not the best way to hit on a guy, to be like, your bestie, not a good guy. Talk to him less. เปล่า ปีรู้ตัวหรือเปล่าอะว่าปีอะพูดถึงหมอเยอะมากเลยนะ เชื่อแล้วไง ไม่ทันคิดเลย เปล่าเลยนะนั่นคือจริงๆแล้วอ่ะเราแค่อยู่เราแค่เจอมันเยอะไปหน่อยอ่ะมันชอบมาปั่นเราอ่ะ นี่ไง ปีอะพูดถึงหมออีกแล้วอะนี่ Thing is, เห็ Nan นว่ามันมี wouldn't เพจด้อมหมอกปี accept his affections anyway, right? Because he knows that Mork likes him. เยอะมากเลยนะ They're good besties. เคมีอะก็ดูเข้ากันดีนะ เชื่อแล้วยิ่งลากเข้าไปเรื่องไอ้หมองอีกไปกันใหญ่แล้วเนี่ย เราว่านะ ที่หมอกอะเขาชอบแกล้งแย่ปีอะเป็นเพราะว่าเขาอะ You're being a good wingman right now, Nan. We appreciate it. ไม่ได้การแล้วต้องสารภาพรักกันหน้าแล้ว I know I told you should do that, but I just realized he's gonna reject you, you know, because even if he did like you, he wouldn't do that to Mork. เรามีอะไรจะบอกอ่ะ So I don't know if it's a good idea. I take back what I said. Don't listen to me, man. เราชอบหน้าเนี่ย Oh, he went for it. ชอบมานานแล้วด้วย Nan knows. He ain't ไม่เคยกล้า surprised. บอกหน้าไม่ตรงๆสักที แต่เราคิดว่าตอนเนี้ยถึงเวลาแล้วล่ะ ปีชอบเรา ชอบจริงๆนะ He's like, not Mork. Heart beating pretty slow, no? ขอบใจนะปี
น่าพูดอย่างนี้อ่ะ ถ้าปีชอบเราจริงๆอะป่านเนี้ยหัวใจปีคงเต้นแรงกว่านี้แล้วอะปีลองคิดดูดีๆนะว่าที่ปีมาบอกชอบเราอะเป็นเพราะว่าปีอะกำลังหนีอะไรอยู่หรือเปล่า I did say last episode, right? I forgot about it. เคยชอบเรานะแต่เราว่า He ตอนเนี้ย likes ปีกำลังกลัวมากกว่า Nan because Nan is unobtainable. ชอบคนอื่นที่ไม่ใช่เรา Yeah, he's scared of falling for Mork. He's still scared of romance like he was in episode 1. เราชอบด้านจริงๆนะ Don't we all, fam? He's lovely. You're really lovely. แต่ว่าเราอะ Sweetest character. คงเป็นได้แค่เพื่อนกับปีนะ เราไม่อยากให้ปีเสียเวลากับเราอีกแล้วอะ Even that he handled in a really sweet way. ที่บอกตรง You're such a kind person, Nan. เดี๋ยวเรามานะ เราไปเอาส่งเลคเชอร์ก่อน I mean, he doesn't like P like that anyway, but even if he did, he knows Mork likes him, and from that conversation, he thinks that P likes Mork too, right? So that was never gonna go anywhere, but he handled it very well. เราเอาชื่อเสิร์ชดูดีกว่า ๆ มาเปิดหนังสือเล่มนั้นเหรอ กูเป็นตัวสวย กูไม่เคยทำอะไรได้เลยในชีวิตไม่มีอะไรเลย They got some stress coming. So yeah, me kind of getting mad at him earlier on and being like, why are you like running from Mork? I don't get it. Why are you struggling to fall for him when you fell for Nan so easily? It does kind of make sense, right? If we try and understand him a little bit, you know, I try to understand people. It does kind of make sense that it's all a bit scary. I feel like if Nan was acting the way Mork was and being so ready to get in a relationship with him, I feel like he would be just as terrified, right? เรียบร้อยเลยนะเนี่ย I don't know. ก็ไม่เห็นเป็นไรนี่วะเดี๋ยวเรียนจบก็ได้ใส่แล้ว นี่เป็นอะไรไปวะ นิสิตทันตแพทย์ปัทวีพานิชพันธ์เราเอาชื่อเสิร์ชดูดีกว่า Why? Why is he doing that? Is he suspicious? Or is he just like trying to find him on social media to follow him? I don't know. It ain't gonna end well though. กูไม่ได้ชอบมึงนั่นจริงๆหรอ นี่มึงอีกแล้วเหรอ น่านโทรไปบอกกูอะว่ามึงมาหา สนิทกันนักเนาะ บอกมึงทุกอย่างเลย They're besties. Come on. แล้วตอนนี้มีอะไรอยากเล่าให้กูฟังไหมล่ะ This person who's been nice and sweet to you this whole time. ไงก็ยังเป็นปลาบนฟ้าอยู่วันยังค่ำ ทำไมต้องเป็นปลาบนฟ้าด้วยวะ What the fuck does that mean, man? เพราะเป็นความรักที่ไม่มีทางสมหวังไง Unobtainable. มึงเคยเห็นคนขึ้นไปจับปลาบนฟ้าปะหรือมองหาดาวในน้ำอะถึงกูจะพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองมากแค่ไหน เมืองน่านก็ยังเป็นปลาบนฟ้าของกูอะ They
actually explained the fucking title. Hello? ทำไมอะกูคอน แล้วทำไมมึงถึงชอบเมืองน่านวะ ก็เขาทั้งหน้าตาดีและนิสัยดี เป็นใครจะไม่ชอบวะ You know who else is kind and good looking? นี่คือเหตุผลจริงๆของมึงใช่ไหมเนี่ย แต่เท่าที่กู analyze นะเว้ย กูว่ามันไม่ใช่ความรักหรอก มันคือความหลงมากกว่า หลงเชี่ยอะไรวะ อ่ะ งั้นกูยกตัวอย่างง่ายๆให้ฟัง I like just music. ดอกไม้ที่อยู่ตรงโน้นปะ Pretty. ถ้ามึงมองแล้วเห็นว่ามันสวยอะ I แปล do. ว่ามึงกำลังเริ่มชอบ และสนใจมัน ถ้ามึงอยากเป็นเจ้าของดอกไม้พวกนั้นอะแปลว่ามึงกำลังหลงมันเว้ย แต่ถ้ามึงมองแล้วอยากเห็นว่ามันเติบโตอะแปลว่ามึงรักมัน ถ้านายเป็นเหมือนดอกไม้พวกนั้นอะมึงตอบตัวเองได้ยังว่ามึงรู้สึกยังไงอะ He has a point. ก็คงอยากจะดูแลมันมั้ง ไอ้ปี มึงเลิกหลอกตัวเองได้ละ มึงกำลังเป็นโรคนะเว้ย โรคเชี่ยอะไรของมึง กูไม่ได้เป็น เป็นดิ โลกไม่ยอมรับความ You จริง getting defensive. มึงเป็น ไม่ได้เป็น มึงเป็น ไม่เป็น มึงโกหกคำพูดมึงได้ แต่มึงโกหกการตอบสนองของร่างกายมึงไม่ได้นะ Busted. You always just drink an insane amount of alcohol in a very short space of time whenever you're nervous. ไอ้ปี ปี Hmm. ชิบหายละมันจะตกอีกวะเนี่ย Well, we have rejection from Nan. I guess that's the first, like, solid progress, right? And both Nan and Mork are trying to tell him, like, maybe you do like Mork and you're just scared. He's just very defensive about it. Sweet. And that's love. I like you so much, man. You've been so sweet ever since the first กูอยาก episode. ดูแลมึงนะปี He just told you he loved you, just throwing that out there. That's basically what that means. Cute. They're making some progress. They're cute and they make progress. He's trying to like act แล้ว cruel. ร้อยอ่อน แค่อึกเดียวมันก็ล่วงแล้วนะ นี่กูอยู่ที่ไหนอะ ห้องกูเองอะ ห้องมึงแล้วนี่กี่โมงละ ประมาณตี 2แล้ว เชี่ยกูไม่ได้บอกที่บ้านไว้ กูโดนแม่ดูด่าแน่เลย แล้วทำไมมึงถึงพากูมาห้องมึงอะ ก็ฝนมันจะตก หรือมึงจะให้กูทิ้งไว้ใต้หอน่าน อยากนอนให้ยุงกัดให้หมาเลียหน้าก็ไม่บอก นี่กูอุตสาห์แบกมึงมานะ ดูแลมึงอย่างดีห่มผ้าให้มึงด้วย ไม่คิดจะขอบคุณกูเลยสักคำเหรอวะ
เชี่ยบอกกูไม่รู้นะว่ากูจะด่ามึงยังไง เฮ้ยปี นี่มึงไม่อยากอยู่กับกูขนาดนั้นเลยเหรอวะ กูปวดหัว กูอยากกลับบ้าน มึงไม่ได้กำลังจะหนีความจริงหรอก ใช่ปะ กูไม่ได้หนี Normally I would say just give him time to think it over, but I feel like when he thinks, he just makes excuses to convince himself of stuff, right? กูไม่ยอมรับแหล่งตัวเองว่า He doesn't seem that beat up about the rejection, does he? That says a lot too. What's going on? มาเปิดหนังสือเล่มนั้นเหรอ พอดีม้าเห็นว่ามันจะหล่นม้าก็เลย มาไม่ควรมายุ่งกับของผมปีนะ แล้วนี่ปีไปไหนมาทำไมถึงกลับป่านนี้ อ่านหนังสือ ม้าได้กลิ่นเหล้าปีเมามาหรือเปล่า ไม่ได้เมา แค่ไปกับเพื่อน ทำไมปีต้องกินเหล้าด้วย นี่มาไม่ควรจะมายุ่งกับของผมปีนะ ปีมีอะไรทำไมไม่บอกม้า ปีรู้ตัวหรือเปล่า ปีกำลังทำตัวห่างเหิน She's not even mad. She's just sad. ทำไมปีไม่ทำตัวน่ารักเหมือนเมื่อก่อน That's true. I'm sorry. You've not been a very nice person. It's been very difficult to like you, man. I'm not gonna lie to you. ปี I try to understand where everyone's coming from, and I kind of get it. But you're so mean sometimes. ปี Like, all of that was, like, so unwarranted. She wasn't even upset, considering he'd been drinking. คงเป็นได้แค่เพื่อนกับปีนะ I don't know. เราไม่อยากให้ปี He's taken out his frustrations on the wrong people. ปีรู้ตัวหรือเป He ล่า just needs to work through stuff. ปีกำลังทำตัวห่างเหิน ปีมีอะไรปีก็ไม่คุยกับม้า ทำไมปีไม่ทำตัวน่ารักเหมือนเมื่อก่อน How do you always know where he is? มึงไหวไหม You always just turn up. ทำไมอ่ะ ทำไมมันต้องเป็นแบบนี้ด้วยอ่ะ ทำไมกูไม่เข้าใจอ่ะ ทำไมอ่ะ ทำไมมึงน่าคนไม่ชอบกูด้วยทำไมแม่เขาต้องไม่ยอมรับกูด้วยอ่ะ ทำไมอ่ะกูไม่เข้าใจ เพราะอะไรอ่ะตั้งแต่ม.ปลายแล้วตั้งแต่ตอนเป็นเด็กแล้วกูไม่เคยทำอะไรถูกเลย กูเป็นตัวซวยกูไม่เคยทำอะไรได้เลยในชีวิตไม่มีใครช่วยกู กูเป็นวัคซีนให้มึงได้นะปี ฉันยินดีจะทำฉันจะทำแม้อยากเย็นเท่าไรหรือไม่ว่าจะทำยังไงอย่าทิ้งกูไปนะอยากเป็นคนนั้นคนที่เธอรักต้องเป็นคนแบบไหนจะมีทางไหนที่ทำ Progress. Holy shit. Progress. Progress. They're not stuck anymore, guys. Oh my gosh, the loop has been broken. The curse is broken. That was a cute moment.
That was potentially the best acting for them. That scene was the best all show so far. That was really well done. That was difficult to watch. ทำไมคนอย่างมึงอะถึงอยากมาเป็นเพื่อนกับกูวะ Cute. สำหรับกูแล้วอะมึงไม่ได้ห่วยนะเว้ย Cute. เพื่อนกูแล้วอะมึงห้ามทิ้งกูนะ Cute. ตอนนี้ได้เป็นแค่เพื่อนก็ยังดีแล้ววะ แล้วคนที่ชื่อปัทวีอ่ะเขาเป็นอะไรกับเดือนอ่ะ Uh-oh. น้องชายเหรอ เดี๋ยวรอกินพร้อมหน้าพร้อมตากันดีกว่า เดี๋ยวเฮียวันแกก็มาแล้ว Oh yeah, the third sibling. We forgot about that, no? Holy shit! We got progress! Oh my gosh. Okay. So yeah, that scene. And bear in mind, they've been doing good acting the whole time, but this scene was it, no? That was really good acting by them. It was very, very sweet. Sad and sweet. We found out what fish upon the sky means too. It actually has a really nice meaning, like an actual important meaning. So... okay, alright. In celebration of them moving past the broken cycle and making some progress this episode, I'm gonna try my hardest to understand P's character a little bit more up until this point, okay? Because there are certain times where I feel very frustrated and impatient with him, and his character has been part of the reason why I've been struggling with this series, right? But then there are certain points where I say, well, actually, if it's something like this, then that would kind of make sense. So there are times when I do kind of get it. But I get those in like broken bits and pieces, and then it kind of gets overshadowed by how frustrating his behavior is. So up until this point, I found him a very frustrating character, but I'm going to try my best to understand why he has been mean this whole time. I don't condone it, and I still think that, you know, he's taking out... They're not excuses, right? The way that he's feeling, it's not excuses to be horrible to someone every time you see them when they don't warrant any of that kind of reaction. So I'm not excusing it, but I am going to try and understand why he's like that. Okay, because we've got like the mother saying you used to be nicer and stuff like that. It obviously struck a chord with him. He knows that he has changed a little bit. He says he feels like a failure at everything ever since he was a kid, that he's not going to be accepted by his mum. Like he was so worried about her finding that picture of Nan, right? So there's a lot of stress there. And I think in terms of him being a fairly unlikable character up until this point, he probably feels like nobody likes him, right? Until he got this makeover, no one wanted anything to do with him. People used to his face, blatantly insult him. The picture that he took with Nan in episode 1, complete strangers were commenting, acting like he was trash, that Nan needed to get away from, in case like Nan like caught something or something like that. Like they were acting like he was awful, and they don't even know him. These are complete strangers. He's used to being treated that way. And it's only when he gets the makeover that people really start to pay attention to him in a more positive way. And when they do, it's normally in relation to Mork and shipping him with Mork. So, he doesn't have any friends. If you think about it, until he met like Nan and Mork, who I guess are in his friend circle now, like they meet and hang out and stuff like that. Until then, the only people we really see him interact with other than Mork and Nan are his brother and family and his brother's friends, right? They're not his friends, they're his brother's friends. So he doesn't have his own friendship square or his own bestie or anything like that, to the point where he really kind of struggled to accept that Mork and Nan could just be friends. And right from the very first episode, we've seen he's quite bitter about romance.
he's not a huge fan of the romance. He's quite bitter about people in general because his so-called friends were actually awful about him, and they only really liked his brother. They only really liked Doohan. And then when confronted with all of that, they then like started beating P up and stuff like that. Honestly, he's not really had it very easy up until the start of this series, right? So we can kind of use that to explain some of the behavior, like struggling to believe that Mork and Nan are just besties. He has no idea what it's like to have a bestie, a genuine person that you can call and tell everything to and stuff like that. He sees that in a non-bestie kind of manner, right? We can also see the kind of explanation for maybe why he doesn't believe that Mork really likes him. This kind of running away, right? And not accepting it and being in denial. It's quite possible he doesn't believe that Mork could even really like him or why he would like him, because he's not been a very likable person and people haven't liked him in the past. Why would someone like him now? So I kind of get that too, right? And why he was like so sure that Mork must like Nan rather than him is he doesn't really value himself that much, I feel like. And that would explain why he wanted to get the makeover in the first place. When I said, you know, it's not what I would do, I would say like fuck it and you find people that accept you for who you are. If he has this kind of mindset where who he is not a likable person and people won't want to be friends with him and stuff, then he's gonna be more susceptible to the idea of changing himself. So there's a lot of explanations just in that alone, right? You then have this whole fish upon the sky thing, which is very similar to what I was talking about last episode. The idea that like Nan is an impossibility for him, he's unobtainable. That makes him safe, right? If Nan was flirting with him the way that Mork was, I don't know if he would still be as interested. It would probably become quite scary and he would be running away the same as he does with Mork. I think it's quite interesting that he did find, like, he met Nan, right? He found Nan, this person who was really nice to him, and he kind of put him up on a pedestal and kind of adored him in a way that maybe isn't even realistic to who Nan really is. And he found it very easy to like Nan from a standpoint of the fact that he's very, very popular. Everyone likes him. And it's very unlikely that they're going to end up together. It's a very safe option compared to someone who is paying attention to you, very close attention to you, seems to know you quite well and can point out like, this is how you're feeling and you're running away and this is, you know, what the truth of it is. Will quite honestly point out how you're feeling and notice things about you like that. Mork cares about him a lot and pays attention to him. He does all these kind gestures. And now we've kind of gotten to a point last episode where he straight up tells P he likes him, right? And that's scary because that is obtainable. If P said, oh, all right, let's start dating, Mork would probably be like, yes. He would probably be straight on Facebook, like updating his relationship status and driving all of the fans wild. So it kind of becomes more scary because it is obtainable, it is possible. Mork is not a fish upon the sky in that sense. So that kind of explain again why he's like running away and why he's so hesitant. Yes, it is very frustrating that he's been doing it for 6 out of 12 episodes and it's the same thing, right? It does get repetitive when he says the same thing every time. It's the same pattern of like, Mork does something nice and sweet. Rather than thank him, P flips out and is just like, damn you, Sutiya, runs away, says he likes Nan over and over, rinse and repeat, right? It is very frustrating to have that exact same scenario happen so many different times in 6 episodes and to really feel quite stagnant and like the couple isn't making any progress. If you compare how he treats Mork in episode 2 to how he treats him in episode 5, is exactly the same.
exactly the same. And yes, they have their cute moments together and their butterflies moments or whatever, but it always results in the same behavior where P freaks out, yells at him, and runs off and is mean to him immediately. Like every time they meet, he's immediately mean. He's like, "What are you doing here? Oh, you again," stuff like that. It's very frustrating, right? That's where my frustration has been coming from. But, you know, if we sit there and we think about kind of where P is coming from as a person, how he's been treated, the kind of influences he has in his life or doesn't have, in example, no friends and stuff like that, you can understand it. You can. Again, it's not how I would react. It's not how I would deal with the situation. But, you know, he's just been stubborn and trying to pretend he likes Nan and believes that he likes Nan. And he probably does a little bit, right? Everyone admires Nan and thinks that he's really hot and really kind and caring. So he probably does like him a little bit, but you know, there's only so much denial you can be in before you have to look at the fact that maybe he does like Mork, and he does think about him all the time, and it's scary. It's really scary. So very quickly, I loved this. This was my favorite episode. We had half of it being Doan and Mean. They're so fucking adorable. Oh my god. They're so adorable. They're so sweet. They're so funny as well. I love Doan's character. He's so funny. There is something about Neo that I just find naturally funny. It's just like any other person does like the same lines, the same faces, the same laughs, I probably wouldn't find it as funny. There's something about him that I just I don't know. He makes me laugh. And he's also really sweet. So I'm loving their storyline, and that was a lot. We got a lot of their story in this. It kept cutting back to them. So that helped. But in terms of being my favorite episode, it's mostly because these guys actually made some progress. Right? We got Nan very kindly and gently and respectfully rejecting him. I think he handled that very well. He handled it exactly as I would expect his character to. He wasn't surprised at all at the confession, but again, he does know that Mork likes P, and he has got a very strong hunch that P likes Mork back. And so, yeah, I think he just handled that really, really well, and kind of not only let him down, but also kind of said, you know, you talk about Mork a lot, and kind of like guided him in that direction at the fact that maybe he is just being scared and in denial a little bit about his feelings. And then we had all of this scene, which was quite heartbreaking to watch because the acting was really fucking good, and his crying actually made me feel really, really bad for him. It was just really, really sweet. And it looks like from the preview they're gonna get cute moments. I don't believe it. The moments where he's not getting angry and being rude and running away all the time, I don't believe it. We've got a few problematic things still to conquer, right? P doesn't know that Mork is his friend from the faculty, whatever the name is that he gave to that contact. The stranger from the faculty, he still doesn't know that. That's probably got to come up. We also have Mean about to find out about Doan. Again, I don't know how that's going to go because Mean is quite a calm, forgiving kind of person. But Doan has been testing his patience a little bit with the camping trip. So I don't know how that's going to go either. So we've got a couple of conflicts still to clear up. We've still got a lot of episodes. I think these guys have still got a lot of progress to make, for sure. But overall, favourite episode so far. Thank goodness. I have hope. And I'm actually looking forward to watching the next episode, which is always a good thing, right? That's always a good thing. So that is it for episode 6. I will be back with episode 7 when I'm able to, and I will look forward to making more progress. Alright, that's it from me. Bye!